Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 20 dap dung ginra, Lawa mare hte Tumbang lapran, Hkindu ba kaw, June 30 ya jahpawt hkying 5 manit 20 aten, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Lawa mare KBC nawku jawng wang kaw shana wa yup nna bai shamu shamawt lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 298 n-gun 60 grup yin lawm ai hpyen hpung ni, Hkindu ba mayan shamu shamawt chyinglau hkawm wa ai kaw, KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, minit 20 daram gasat poi byin ai lam chye lu ai. Dai aten hta sha dap mying n chye ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung langai mung, Lawa mare lahta Sailing hku mayan kaw hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm ai majaw KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 298 n-gun 100 grup yin lawm ai hpyen hpung ni gaw, Maran kahtawng kaw nna shamu shamawt lung wa ai hpyen hpung ni rai nna, Lawa mare na Sutngai KBC nawku jawng wang kaw shana wa yup nhtawm, hpyen hpung lahkawng garan nna, bai matut shamu shamawt wa ai kaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte shara lahkawng kaw gasat poi byin ai re lam chye lu ai. Ya aten Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung nkau, Lawa mare kaw naw matut nga nga ai rai nna, nkau gaw Tumbang mare maga de matut shamu shamawt lung wa sai lam shawng lam shi sawk ni kaw na chye lu ai.